Зэрыжаӏэжамкӏэ, ӏуэхур щекӏуэкӏар Шапсыгъхэм я дей, тенджыз ӏуфэ. Хьэтхым и къуэ кӏасэр къызэрыгуэкӏ щӏалэжь, къуажэдэс щӏалэжь, Даухэ япщ, къуажэпщу псэууэ. Пщыр цӏыху залымт, жеӏэ, зы хабзэ мыхъумыщӏэ гуэр къиублауэ игъащӏэм адыгэм ямыхьэла хабзэ мыхъумыщӏэ зэрихьэу. Апхуэдэу ткӏийуэ ар ерыщу иубыдауэ а хабзэр япиӏыгът, жеӏэ Даупщым. А хабзэ мышыури зэрыжиӏэр мыра? Къуажэ щыхъукӏэ хъыджэбз яшэ щӏалэм къешэ, къэзышам япэ жэщым щӏыхьэн хуейр сэрат, къуажэм цӏыхум фыз къишамэ, жери арат пиубыдыр. Ар ерыщу иӏыгът. Къарукӏэ ятекӏуэмэ, хигъэзыхьырт и ӏуэху. Зэрыхъун зрихуэт абыикӏ арати. Хьэтхым и къуэ кӏасэр иджыри щӏалэ фыз къамышэу, щӏалэу куэдрэ жиӏэрт, жаӏэ. Сэ фыз къашэмэ, Тхьэм къызипэсу а зэманым сынэсу фыз къашэмэ, сэ ар щӏэзгъэхьэнукъым, сэ ауэдэ емыкӏу абы зрезгъэпэсынукъым, жери. Мыр жомыӏэ, мыр зихыжыну, мыбы утекӏуэдэнущ жаӏэкӏэ, Хьэтхым и къуэ кӏасэр зэи абы щхьэкӏэ къэгузэвакъым, жиӏэр нэхъри ерыщ екӏуу, нэхъри зэрызыхригъэхын зрихыурэ. Хьэтхым и къуэ кӏасэм и дей къэкӏуэн дэнэ къэна пщыр пщым и фызым дейкӏэ хуэм цӏыкӏуурэ лъагъуэ щыхишри, кӏэлъызекӏуэ хъуа. Арати, езыми фыз къиша. Хабзэм тету пщыми ирикуну хуежьар хузэфӏэкӏакъым, щӏигъэхьакъым, зауэ ирищӏылӏэ, банэ ирищӏылӏэри, и щхьэ и хуитыныгъэ щӏэзэужа. Ар къыгурыӏуа фӏырыфӏкӏэ зэрытемыкӏуэнур, и ӏэлъыныр зытар пщым и фызра щӏалэм зритар ӏэлъыныр. И ӏэпхъуамбэр пхауэ щытт, жеӏэ Хьэтхым и къуэ кӏасэм, ӏэлъын тӏэкӏур щӏихъумэ хуэдэу. Арати, щакӏуэ кӏуэну пщым хуит имыщӏауэ хуиттэтэкъым жылэдэсхэр щакӏуэ кӏуэну. Сэ абы сеупщӏынукъым, щакӏуэ сыкӏуэнумэ. Щакӏуэ кӏуэгъуэр къэсу щытмэ, абы семыупщӏу щакӏуэ сыкӏуэну, губгъуэм сихьэну, мэзым сыщӏыхьэну жиӏэрт. Сыт щыгъуи Хьэтхым и къуэ кӏасэми, бжьыхьэр къэсри щакӏуэ кӏуэгъуэр къыщысым, гуп зыщӏигъури щакӏуэ кӏуа, пщым и ӏизыншэу. Ари ядэнт. Еӏым еӏ, дэ дымыщӏэу мэзым щӏыхьэну хэт? Ар хуит зыщӏар жери, дзэ зыщӏигъущ аби мэзым кӏуэри, ар абы къызэрыкӏэлъыкӏуэр къыщыгурыӏуэм, уэрэдым жеӏэ, Жэз нэрыплъэ цӏыкӏум сроплъэ, фызышэ кӏуэнкӏэрэ сфӏэкуэдщ, хъунщӏэщӏ къащӏынкӏэ сфӏэмащӏэщ, жери. Даупщым и дзэра зи гугъу ищӏыр? А щӏалэм ӏуэхур зыӏутыр къыщыгурыӏуэм, и гъусэхэм яжриӏа, Псори мэзым фыщӏыхьэж, зыкъевмыгъэлъагъу, мыдей къыӏухьэмэ, сэра ӏущӏэнур, жери. Даупщыр къэсри, Мы си шыпхэм къэкӏэс, жиӏа уэ. Хьэм къилъхуар хуит уамыщӏауэ, щакӏуэ хьэ укъэкӏуа, мэзым хьэ укъыщӏыхьа, жери. Хьэтхым и къуэ кӏасэм и щхьэр лъагэу ӏэтауэ пщым жриӏа, Си анэ сыкъызэрилъхурэ, жиӏа, шыпхэрыкӏэсын си жагъуэ. Куэдрэ сомыгъэхьэкъуу мы си шы пэхушхуэм къэкӏэс, жиӏа Даупщым. Иджыри зэ бжызори, жиӏа, Шыпхэрыкӏэсын си жагъуэ. Ар зэрызижагъуэр си ныбжьэгъуфӏхэм къыздащӏэ. Уи фӏэщ мыхъумэ. Уи унэм щӏэс ныбжьыщӏэм еупщӏ, жиӏа. Абы зи гугъу ищӏыр пщым занщӏэу къыгурыӏуа. Ари уи фӏэщ мыхъурэ, мис мыхъур ӏэлъыныр ӏэужь. Ари и фӏэщ щымыхъум, еуэри пщыр абдей иукӏа Хьэтхым и къуэ кӏасэм. Пщым и гъусахэм къуэ кӏасэр абдей щаукӏыжа. Уэрэдыр дыдей къызэрысам хуэдэу ныбжетӏэн, федаӏуэ. Хьэтхым и къуэ кӏасэри, и къуэ кӏасэжьые ди мэщакӏуэр. Ар и щакӏуэ пщыӏэри, бэрэскэшхуэ махуэм ныдехри. Ар нызэрыдихыурэ, Даухэ я пщы ябгэм зэхехри. Ар зэрызэхихыурэ, шу гупышхуэ гъусэр къегъэсри. Ар пщэдджыжь нэхущымэ, жэз нэрыплъэ цӏыкӏумэ сроплъэ. Шу гупышхуэр къакӏуэурэ, Сырымэ уэ уи лажьэ солъагъур. Ар хъунщӏэжь къащӏынкӏэрэ, Сырымэ уэ уи лажьэ сфӏэмащӏэ. Ар фызышэ кӏуэнкӏэрэ, Сырымэ уэ уи лажьэ сфӏэкуэдщи. Шу гупышхуэр къосри. Сырымэ уэ уи лажьэ Даухэ я пщы ябгэжьырщ. Даухэ я пщы ябгэр сэрщи. Мы си шы пэхушхуэмэ къэкӏэсщи. Си анэ сыкъызэрилъхурэ, шыпхэрыкӏэсыныр си жагъуэщ. Ар зэрызижагъуэри, сэ си ныбжьэгъуфӏхэм къыздащӏэр. Ари уи фӏэщ мыхъумэ. Уи унэм щӏэс ныбжьыщӏэм еупщӏи. Ари уи фӏэщ мыхъумэ. Мис мыхъур ӏэлъыныр ӏэужьи. Куэдрэ сомыгъэхьэкъуэурэ. хужьмэ къэкӏэсыжей. Орерара, орерара, Си анэ сыкъызэрилъхурэ, Шыпхэрыкӏэсыныр си жагъуэщ. Орерара, орерара, Мы фочыжьыр сӏыгъыурэ, Уи къандыркъеижьмэ сыкӏэсын. Орерара, орерара, Абы шэуэ илъымэ, Тенджызым тет кхъухьыжьхэр зэрехуэр. Орерара, орерара, А техуакӏэ шынэурэ, Мэзым щӏэт кхъуэпӏащэр зэбложыр.